Markus Maila, Tallinna Tehnikaülikool Trade House'i peatreener, debüüt naiskonna juhendajana on tehtud. Alustame tänasest mängust, 0-3 kaotus, hetke meie parimale klubile Tartule. Kas mäng oli selline nagu karta või oodata võis? Eks ta on, jah. Ei ole kõige kergem tulla võitjate tiimi kohe esimese asjana. Esimene mäng üldse treenerina, pole kunagi olnud treener nagu mängu kõrval. Oodatud ei ütleks nii, et kuigi me oleme mina kui peatreener olen teinud alles kaks trenni nende trükkutega, siis lootsin vähemalt, et suudame rohkem vastupanu osutada. Aga eks seal lähebki aega, et seda on tegelikult näha väljaku kõrvalt, et peatreenerid ei olnud varasemalt. Räägi, kui kergelt või raskelt see otsus tuli võistkonna juhendajaks asuda? Suhteliselt kerge südamega, et anti otsustamiseks ka vähe aega ja tuletasin meelda oma vanu Selveri aegu. Meelda, kui mulle anti üks päev näiteks otsustada, et ma pidin Lätti sõitma Selveri poistega ja ise olin umbes 15-16 aasta vanuna. Et seda otsust ma ei kahetsenud ja arvan, et seda otsust ka kindlasti mitte. Miks otsusid selle rolli vastu võtta? Kas see on miski, mida sa oled varem ka mõelnud, et sa võiksid ka naiste juhendajana mingil hetkel tööle hakata? Sest me teame, et sa oled tüdrukuid siis noori või tütarlapsi treeninud juba mõnda aega. Jah, tütarlastega alustasin eelmine aasta. Alustades üks mõtet mul veel karjääris ei ole ette tulnud. Et siiski ma alustasin paar kuud tagasi mängijana. Ei olnud mitte mingisugust kavatsus isegi meistriliigat juhendada. Aga siuksest võimalusest ma ei oleks kindlasti ära pidanud ütlema, et see on igati minu jaoks kasulik ja loodan, et tüdrukutele sobib ka see. Kuidas see koostöö sai tehtud? Kas see on selle hooaja lõpuni või millised need jutud Tukuruumiga on seni olnud? Jah, hetkel on selle hooaja lõpuni. Mis sinust kui mängijast nüüd saab? Tallinna Tehnikaülikooli meeskonna teine sidemängija oled sa olnud. Kas see jääb nüüd sinna paika või jõuad sa mõlemat teha? Ma arvan, et see oleks aus tüdrukate vastu, et ma keskenduksin neile. Ja seda ma ise ka tahan kõige rohkem, et muidu oleks seal poolik panustamine, siin poolik panustamine. Arvan, et kui ma valin ühe, siis on tüdrukud hetkel. Ja tahakski ennast kui treenerina arendada 100%. Ja proovin seda ka siis tõrupõte mängustiili sälja näidata. Milline treener Markus Maila võiks olla, kui sa peaksid ennast kirjeldama või iseloomasta natukene? Karm, rahulik? Tead, on väga mõistev, ma arvan. Ja karm teatud hetkedel. Aga siiski proovin alguses ikka mängustiilist aru saada. Naiste mängustiilist rohkem. Hetkel on ikka ainult tüdrukute või poistega tegelenud ja poiste trennis kaasas olnud, et jah, proovin pigem just seda enda poolt arendada ja eks see kõik aega selgub, mõike treener ma täpselt olen. No mitmed mängijad, kes ei ole veel tänavuses oleks koduklubi leidnud, võtame siin Julia Mõnnakme, Merilin Paalo, Hanna Pajulane üldeks Rae võistkonda juba, aga kas Mõnnakme ja Paalo on Taldekis jätkamas või nagu täna oli näha, siis neid siin ei olnud, kas see tähendab, et neid kui võistkonda ei tule? Hetkel neid ülesantud ei ole. Selge. Kristel Moor oli ka nimekirjas. Kas me näeme Kristelit Eesti koondise vahvat diagonaalründajat ja temporündajat mingil hetkel väljakul ka? Loodetavasti, aga eks aeg meetib. Nimekirjas on suhteliselt vähe mängijad hetkel. Kas see tähendab, et teil lugu käib ikkagi töö, et veel saada mängijad juurde ja kui jah, siis kust ja millised nimed need võiksid olla? Nagu ma võtsin, siis ma annan endast 100%. Olen juba leidnud kaks mängijat kahe päeva jooksul. Ülesanned veel ei ole antud, aga eks seda on ju valles näha, kes on ülesanned ja kes ei ole. Praegu hetkel nimesid ei nimeta. Selge, Markus, esimene intervjuu on edukalt vähemalt läbitud, ka rasked küsimused ilusti vastutada. Aitäh sulle ja palju edu uues ametis. Aitäh sulle.